Udah. Oro. Hah? Mới không iya cái yang ngon thon di ta. Enggak. Yang thon kan nang le. Ini kamu Hon ya, citra mới kena không. kita bingung. Maka citra bata. Kaya si panik kerik. Ang nanya ng video. Karen sepayang to hatang aja. Sabukin nanya tunggu. Ya, Nam sogo menai syukram no. Hai dara sari kaham menai syukram no. Karen kering man bagai doi rimal ya da live. Karen tam disturb khakisi do. Menai atung hai dara lam sogo menai atung no bo. Mia live kisa phaimaliya problem mana problem ya. Mia ang kamni phai khain roko chama sa muk litang phai wan. Honi tu cho si se re siu ka ba. Mia khaimale ta menai atung tam khlai tong sagare menai atung. Menai monos hor kam dara. Menai monos tu tini malai men tam jin hasi ma tong si ble. Menai syukuram mai desa ka dara. Mai desa ka saka menai syukuram nang kiti rasa ka sagare. Menai atung tam khai. Khai ai konar koi malai nya nyai. Ma phajau khata menai atung. Mai sa khata menai atung. Menai monos mai desa ka. Ang tebo la si jak dara. Tam la si na to. Pa nang sap saba skot ja. Menai monos. Skot haja. Menai syukuram saka. Saka ta mui bai saka. Tok busa kese menai. Menai syukuram nang kita mai saka sagare. Menai monos saka tabuk sanai dara. Terus saya ke menai. Menai atung saka. Saka dara. Tam mai saka sa menai atung. Takuk pakai like dan takuk lam sogo takung no mia like po paimalia mana monos mo kukui song mang si biar na hen chao han ke lagi tui pakai ta oh beri rok deh. Binim ko nugman yan. takuk saka hor ka ham takuk nono bo hor ka ham takuk belai ke no mia like paimalia takuk mana atung saka oh mana syukuram saka wansani mui bai si dal bai si dal ke wansan mui hai da mana syukuram wansan mun kalai wansan bi sau ang bo biji mia takuk mia hai pen live kai malia takuk ang mukri thang pai kyang kya horo honi choitao thumani an saring choitao ta rogo chong sa mukti leg du chao si sare chu ka ba manai manu saka mai cha ga na do ko kriya ko manai cha kari ma tong basi ketam khai tong iko nim basui light thoni phun nai tong iko mana atong Karen kudo isinya. tahok saka tago bijino takok payakho samung payakho da takok mana syukuram saka mana syukuram biang jin hin chaman pogu tong ha takok saka tini bo ba dewa thangna na yo takok pa dili ba dewa thang takok samung tong la ha nini business ke tini khail thangni anang dukano mana tung saka ko mana atung ni ko bayas busuk sen cha ko mana ni basani paksa da ngamo 21 da ancha kamo
Manai syukuram wati roksi kwrwi tam current thang hino. Mia mage lwsirok ma khwnao ta direct permanent najak rok hingkhe phai malai baidi hinui amtwui hinui sapai ta. Saimaya ta atwui hinui sama khwnamma himma tong. Manai atong saka 22 plus. Nin basui bai vaccine klai ka ta. Nin vaccine ki tet. 24 wngse nai ta. Manai syukuram saka sonta mura haisingni saimangkha ta manai syukuram pogui tong. Nai masa live join kwrwi pog tang ta. Manai atong to nukyaku ang khe chehera nini YouTube channel o tong manai atong ni cover gameplay. Hi brother. Hello brother hello. Cover gameplay. Takuk saka boni dukan. Boni dukan khulokjak no. Painar kata. Buchile takuk tamni saka. Manai nang tini dukana thangni da hani sao. Norokni yango phaika no waisasuk. Nongni yango phaya no waisasuk. Do ko kwrwi manai atong. Verify ta. Nang yang ko takarjala tei sini manai atong. Yang takarjala tei phaika gana ta taisa. Cyprus. Like karo. Manai syukuram saka tong bole live by join exam tongmani bagui se kisa wngui maya asuk saimano manai syukuram. Exam waisa fru sairiba exam tong manai mood off darw tangni se manai asuk tini. Tamoni bagui kisa sakhe nagari to manai ajai. Takuk saka chwng o binogoro dukan kwtal khulokna naio takuk hotel tei restaurant. Hingkhe nini abo khe off khaisinai atui de. Takuk manai atong saka sini o daro takarjala. Yang tetra paikha manai atong nang takarjala tui talaika. Manai syukuram saka tini bo tongo. Nongni twmani exam hinsao 11 ni da hinsakamo manai syukuram. Manai gubin paikha hello daro bahai tong kaham de. Manai gubin kaham no. Nin basike kola bangkha wngjagui tunokjak tongpo. Manai gubin maiti saka manai gubin. Manai ajai saka breakup. Haide manai ajai dukhu bisor. Thwikya manai ajai. Biyangni sari another day number ang milui referan manai ajai nokna kok sabai. Manai atong saka kana roksi muchung si udara. Tam hinsaka manai atong kana rokse muchung si udara. Kana rokse muchung si udara. Buchili ta manai atong tam jini wngkha. Takuk saka ani amo off khaiya takuk aboni sao ani dukan bo tongnai ta. Doko kwrwi takuk tonita gani restaurant no tongmani chwng manai atong saka paikha. Yang rok paikhe sarita manai atong do. Manai gubin tabukno chai paidoro jara nwngkhe chwngbo chai paidoro manai gubin tambai chakha mai manai gubin. Takuk saka amo khe chwng kunui khulokna naio. Takuk dara bai kunui. Nini dara asolde tako. Manai laisa tini phaiya tongo.
Takuk saka ang no naharap hayano takuk nang tawa na di. Ada di bataku. Manai gum saka asi ningke dara tok busu kiru ko tam nai. Tok busu ke angko tam nai aondro muy masing. Even tok busu ke yang saya tas aondro bisa kata. Game tenglannya dah manai gubin. Manai syukram. Robot exam. Busi liya manai syukram. Tamin saka. Takut sekarang dara asalnya ani dormo dara kamani tazranya ni. Pak dormo dara kaza kasile tako na zranye tama para tako. Mana gu bincang dara mana saka life partner kaham manke saka mo dara tabung ni dino kaham mana ni one laki na dara. Mana zayab to belai nang hani kok no nam tinyo mana zay. Tabung dino kaham mana ni one kebal kaham benang otai bekamil na benang naita. Tam sana tabuk mana gu bincang ka tini thong dia dara. Da kon mana gu bin. Dino thong na me marang na. Tahu saka ani dara kurui tako sini no ang si okra. Taike kajak bakete tako mana syukuram saka property mana bok class ni sao mana syukura takuk saka NIT takuk class 12 tara soli khaba class 12 ni koite soli ka mana syukura buri dui tongo takuk borok jotano kajak bake beng di gidi roga sa takuk hingga mang ni no para rok bengo takuk saka ang simi sika ciket ko takuk ang ke sikla pura takuk tam siklang nasa buri borok no kai maro nan takuk buri borok lasek leri tong maya belah mano borok bo kaiban borok masang yang mata celani sa mana gu bincata mo karen kerja dara karen thaman tus phayang tongko Tangi masangnya, selaki tangi masang. tangi jani Bici khawa dati na ito. problem bangila karen do tamung tong sido mana saka dara rang puisa tong babat beri kaham nang angke buji nai atunyo mana joy bekamil danya ne onek baigo nango ta mana joy mana aku takut saka heja mara passing masa tei koi passing masa takut mana heja mara ke area da na para naro koi to para tongu takut koi pentam parang kasido mana syukuram sa pas engke annual exam mara nai atunyo Tamang khawa karen. Oke, exam koja thangka mana syukuram ni mana ku bincha mana ku bin photo kaisi rona bano angka nanti nunggu aku kamke mana mono dara nang le tini ani
Buri rok sihini wansu tong hana. Hatiya, mana ang tup jak rok da ni se wanai thanga. Mana no tui he jero da ni ja. Mama hini wansu pa jaka. Thamba buri ti he kena bole ninya. Mana syukuram tinta. Total koita mana syukuram. Mana syukuram tinta tan. Total koita marnai. Kore tam kola rak chepe ro hai. Mana gubin chaka. Eri roho wana dar. Do. Duja se roho di. Mana gubin do. Mana jasa ang kisa mood of dara ano. Map khai di ang kana join khani please. Do akon mana joy ko kore. Asu mood of kata tong ni mana ite bokrok omoka buta. Do. Mana joy. Mairok sai chuti akon. Tar di. Mana syukuram saka ano bo. Abo no. Reboot exam. Pasta. Hai, te kocha mar na syangka mana syukuram naro. Mana jasa onek mood of bang khandara. Angjak dara. Doa kan kau keri mana joy. Maisha oi shanti ka roko nyai. Gan thanda ka kaisi khanai thogari. He sanang pokrok pai gilaka. Mana tension rok. Nini. Maro kisa hamar nyata. Tahuk saka heza mara Shima Sunaram Bazar Ganawa. Shima Sunaram Bazar Ganawa ani manai kaje hangmani para takuk. Te kaisa hankie kuai bokabil. Bokabil fasingda. Bokabil fasing bisi sin borok kerinya dako. Komeda. Wansa nuk mula sayang ba. Ina sono te duita tongko. Hatta marana hede manai. Nong ni boy kocha bata bo tualdo. Tahuk saka karen hai kata akse. Simnasi to tako. Angka amun Shima bazar amte ni chao ka bawa ni jata. Heza mara Shimna Sunaram bazar gana. No se maka. Angka tam Shima angka dong ta. Mana ya saka thenya se hin tong ang tabu. Ati ya mana ya. Bui rong ba thiye. Beri hamza gei. Pun lap kari mana. Nana am baba busu kosta ka tori logo te ke cinta ta tao. Mana ya joy. Mana dara kobe kok sawe irwane. Burrito malet tuya dara. Sorry tongmani tongo sini. Tini sini. Tongo tini ni. Shimasa. Ayah. Biang ni mana mano. Biang sat ni. Takuk saka tongo takuk. Wansa himang sunu buta. Mana chukra English ko kurok. Education. Baikhe history by politics science tongko. English ko kurok education. 1 2 3. History. Tang poite se kom pasta sena hintong masa. Takuk saka Bangladesh border Ghana takuk. Bangladesh border da khokja hobo bangna ba. Em belchora te thangi diba belchora Ghana te ke bangna ba. Takuk. Moda better kisa kharab la. Takuk saka nang video call de khaika. Olasha hanmano takuk. Mana laisa pakai.
Kayaknya jika kau takut, Incoming. sudah call kayak apa? Sabu. Semai. Menai lah hai dara. Nanya kok kakek. Masih aja pakai menai. Wah kising kan. Menai lah masih saya kayak masuk ke dalam sini 2 year kanan lagi. 2 years kanan lagi. Pasta no boleh dara. Kita tam hata hai. Jauh ke bah. Belsura gana ono boga bil takuk. Tangjang ta sangkai ngot ta takuk tini na tang hemen engo. Belsura tei ke ang boga bil tei ke. Hintara tam kacang ma manai la seta bo. Manai maunse iko gana no dara. Mandani. Mandani. Kan manai la si siniwan belasa takuk. Agoi manai monot. Manai la sa kok sai tongo abagai join le final le thanga dara. Non mai rok sai tong hain tong manai la se no. Nai di do English ko boro history education political science abono pasta tam thaching ko sata hai ke baba nang non wani thata pasta thanga hin chau ko te duita tong ko pasta sinibo darang mandai haro school thangke daily sinogu manai la se sini tong na ni rong no belsora tam khanya thangsa tako kam khayu hun samakana na tako ka manai monos bai malai hai ke bong yang di phiro kota phiro puru ke manai chukrama tinta thangka se heno sao mistake ang hata manai chukram to tako sa angkok saya tako buri damba rijago bo buri tako bo buri damba rijak sali nang dara so Bigenga tik tu. Thanda ro. mistake ang hata kisa manai chukram to dara masai pai khana narole ni masai pai kya manai Basi thanda. nor khatam songa sa manai chero ang buni mung khuya tako lasima sisa tam lasina to takuk manai chukram sini yango kaila panda angkhaple 15 tarik manda ni beri bai 15 tarik da manai chukram mandai pono area tor bra ne manai chukram manai sabo manai monus ni brani kokta dara bo tini malai yo bo yang tui phai bla manai laisa manai monus jai malai yo manai monus borok tabuk nisrai rama sina sadara para pon mandai cuma para ba manai monos bai manai chukra manai monos dara kubunya rang makanang tam kutiro pai to non sa non hinje ang pai aro kre jam nong ni school bus ka ya za se pai na yak ma kana na malai mas dar le kon pon chari ang to le ang ti hinya pon ta sai ka sa ti ta tam na to sa
Takuk saka nung nugyaku o burui no takuk nung swkang naigadi video call khai takuk amoni pore ano sari takuk. Mwnai saka o mwnai mono siniya hinkhelai. Mwnai mono siniya hinkhelai. Bai swngjakya dara mandai hinkhe no paikya ulo haino sai manai joto mwtai rok kaham kwrwng tongkhe. Nwng ni bagsa pori tong. Mwnai saka kisten kaijak mung kaijago tato sini nung ledra. Ang manda niya bwle mwnai sukuram. Eko mwnai dara hingya ati rok tamung na tongsa rangma gana ang asuk saya bwle dara. Nung to agi saja no kotai saya hinui mwnai. Haifano charita yakbuk chahaibla malaimani tongna tongsa. Muchu narak muchu rwkhata mwnai nano. Muchu manrwkha hai teko. Darai malaimani ai kwtui charwmani. Hinui kisalo muchu manani haita. Ede o mwnai. Takuk saka lokhe malaina rok thangui buibai swprak tongjakna bagui di takuk bujakya. Tamo bujaknai tongsa takuk. Tamo ati rok bunai rok kwrwikhe bwla hinui takuk. Jar jar jotono hamjakpai hinui sai mani tango. Taini bunai bono. Do kokwrwi dara nini hamjakmung ta. Naboni hino mwnai. Mwnai sukhunam saka tabuk o joi no tabuk o joi no masa tongma bwlai mandani swngnai le hino dara. Mandani ya bo mwnai mono yang ngomtoni se. Wngkho borokha fasini se mwnai sukaram. Mandai ganani ta. Nung tul gabodi no. Gabodi phan gabde area ta mwnai sukaram. Kolyasak di. Baikhe kolyasak thangan bwle. Abo kaisa yang toni sadi. Yang di sala do. Tabum hai. Samya korok nte. Samaya kokla sadi. Manala sibing thangpai kaisa. Pa daily life khaio haida. Han khai tong ta tongna sela wngkha. Tamo tongna hino. Hello. Tongna sela wngkha bla. Hello. Topon debrung Ade. buruni number kaisa rwgadi. Ayya. Topon hello Topon bai hello. Buruni number kaisa rwgadi. Angkha ki bwrwi bagui mano de Topon bai.
Takuk saka ang khai kitha lajima gwnangsi tako. Ang busible takangno no. Nang lasi jago ang mountain bele takok. Nang bai ekdom same no. Lasi ma kwbang no. Munai mano saka maisa kadara. Maisa peke munai mano. Nang ta muisa ka sakre. Borok. Ang daily nogo. Bro. Bian. Mano shukram saka. Cricket khela rok. Maya dara. Berang pete. Bojagan nanya ba. Cricket khela rok naya dara. Koi bersang chana. Nayo. Koi bersang. Tuma cricket phono bojag. Tuma khela ba. Independent. Bikram nin para bara. Halang kan dari pema. Bikram yang gabudi takazla Ratanpur area ke. Bikram nin ke biang digi kisa sakre. Bayo. Manai manusa ang hunke tok bahan bai ning ketra. Ang ke mui masing aundro tai tok busukui. Akan tok busukui bisali ata angke. Boro no. Taku sasula rok Boro si no. banyak taku beri rok ni mengrui payuta. Incoming voice call from Saimi ata apa to taku ang tam ni sana. Beri celai ata selang glak Tamu shongka. taku. Do. Bini dukui onyo to spider Net ya le. omong thana si obong euy apa si. Taku saka live rogo. Tama? Nobo nogia sibasinia. Sibasinia samna bisas khanye taku. Hayde. Kok ting no taku abato. Kem no to bono gya to bisinin la ya. Boroni. Hayde. Do. Borono. Taku saka baksa nogia sia hanai. Hanya tokai sao live rogo taku. Abato. Jar bepak taku. How tam salanya. Ini ba. Kalbarin ka. Masuk orang saka live result play India be South Africa ba. Buhuru. Bihinya. Tini da mana syukram. Ayang bekerja tina po ayang Mana masa ni incoming voice call. Nin baju by bo text kayo live bo active. Ganang di ba? Rita mandara. Topana live miss Ganang kaya. yang babahayan kay Ang nindara. Doko krim na manos blehamay. WhatsApp besasa tiklay tu yeme di yang ke. Najitino yang di text hay tong mamulna. To tamani kollo mese. Net mo opung thana si ramaliata. Kananta. Takuk saka ama haino ta nang TikTok ke no ungu takuk. Hayde. Do ko kuri takuk. Aba to ting no. Ang to TikTok na no. Number TikTok na ta. Mana syukran Jio Hotstar. Tini. Koita wang nai. Mia lum sukang. Koita soli noita oda. Nang hagi kawang ciri gue. Dara jala si beri rok tong mani. Bere text khai kan. Khai kan. Am to inja monu samay may ang uta manay manu. Samay romalay may ang am to inja. Manay Bikram bhaiya hello dara lamsuko manay Bikram no. Ase sal kedung ma join no phaya. Bahai tong sagade. Manala se bhaiya dara live
Pisi tike join de malia. Salah. Macai pege di taka manai. Manai Buku laisa. anak kera. Kaham no dara. Macai ka manai bikrom. Nayang nugya. Hai pa no Mokol kuno ko. sana kuri jakang dara. Saya. Pori je tong ho manai manus bo. Saya tondiam punai tong. Sab kok sanne. Agas. Agas. Ha? Nim banyak tu ni pasinai. Ha? Sam puno. Bye bye. Manai manus class 10. Saya syukur lah manai manus. Manai bikrom saka hangi itu pa hapuru honke ni live Barang kepura hai mia video tinida. in exact honke ba. Hon to hok do ko kre. Ora phaili Manai abon bikrom no ko sengkhana. dati no op kha khai jabla. Buku Abagnya ko jora mili la yang lai ta da. di Hindi. Ma jasa kha manai bikrom. TV denai Simon. tong lai. Pa sini baris babu sikli belasa. Pa Simon no lamso go horgaham. Tam khai tong sakare Simon bai. Simon bai. Mulai bikram saka mai sai. Pai de rom no tabung no. Tam mui bai saka mulai bikram. Mulai syukram saka te 5 minit tong rok tong ke tenggana. Player rok basa bai ke da kokre nayana. Mulai la saka dong mali biang kema sadara. Kemaya tongo. Ba deo thana hinchawo mulai la ja. Tini manai bikram norok letera saka tada. Sai pele ke manai bikram sengka. Aba sisa o norok le. Sengke mui masih ngandro ge tok busaki rok ta dile mata sistem hai. Simon baisa pa tini se nugo YouTube live rok ko. Norok join tes phayang ke bara nung nasa. Incoming voice call. Kiri hingga ba phayata. Sap usrui jage norok lai rok tes Abon bo. yang ke. Asranya. Semai. Bodo number. Sini barisa babuno. Simon bai like redita ha. Like berla ya to. Please call ya sakde. Bung thana je call ya sak hai. Entah hai basu. Charai si. Semai. Bohong ka bayang. Like re khang le. To pelai hambai manai bikram na like re ma bagai. Mai sai tongo ang badara ni live na chete. Do ko kre manai laisa. Bothang pai kya. Tako. Oko dia thana ni chao. Tam nai. Pad deo thana bobo. Short film rok khaya de. Khanyai 2029 jo. Simon bai. Manje saka sakare Simon bai. Mulai bikram ta mui bai. Mai sai tong sa laisa pren. Ta mai chapo manai laisa manai bikram sao. Manai mana tini boda custom thangani dara. Thangna kisa thangna hin tongman manai mano. Chonba ba hai tong prosa. Nomai YouTube ni rang kabang mantong lo. Mana na. Ani kono YouTube video sada saja. Simon bai. Video da saja beli. Manai laisa saka wakban jedol. Manai bikram wakban songko manai laisa sara.
Ang game thangano do. Thanglani ta custom thanglani. Malay manus. Anke grupo kri debadara. Bo grupo malay manus. Wak mos dengde malay bikram saka wak mos dengdi po malay nasa. YouTube ni rang kisa solok regade. YouTube ni rang maya ble. Simon bai. Live stream ni phone kun phaida phaya bo han chang naro nanay kamalanya nanya hai live zero ta. Views kabang thana nang. Kaise manai. Views phaya khamaya ta malay manus custom bo. Mathungo hai ta mathungya nasa. Malay manus. Malay lai saka mui songo. Mui songpo malay bikram. Simon bai sa tiring rok nai de. Sagade yaka. Tiring to nanya to hintong biang na jeng no sai me ko ta. Nang ka biang nanya hintong mi Simon bai. Bikram sa cricket choli yada dara ta bo. O aisa thangnai mani je. Ta bo tes thangnai skring dong ala ko ekdin. Tarung bor thangnai skri bla ni asa manai bikram. Hok kuri mama. Songo sekango gabadi ke ga ko ta ga jala song ka sung chindol sata thangnai man. Manai man dara M10 the Heruan Ron. Simon bai sa Surya song yaro short film rok khai laina ta khai di ta na layan sa saba pai kya sahan ke thangmani na rok sung pai kya 3000 maruk mani 500 manjo manai bikram borok ta ko gabadi song ode klang ni ang ta jala song ode klang ni ta ang khumlongo naya anke sumili bazar nanya hanni masuk tongo sumili bode sungwaron thana hintong re para na jita ne Simon lamati o manalasi sakadara advance thing 19 tarik nobody okay pas advance khai be advance lam suka te borga manala cha de ja dara advance thing 19 tarik nobody okay nanya nyang manala cha mane manusa dara tiring 20 tarik ni horoda nai chang nai 21 tarik ni horo Jat 21 tarik হবে তা 21 tarik horo dang kha ang sai man su gen ko ta হ্যাঁ 21 তারিখও সিংবা 21 তারিখ হরন তা haning na 20 tarik hore adi ba তামসু তামনাই বদছি poi thang ka tang bo kisa sap mai pa sagare manai bikram bom haing ka 21 তারিখও নং manai la sab kisa sagare ta Simon bai ba kisa sagare 21 তারিখ একটা 20 তারিখ হরো তাং না আব কোনো munai bikram sa bogra no thundara chinoro no roton puro thangla kile ya dino jan dui ba जों गाबोननि पुला गाबोननि थेंमोन 1000 परे 3 दल 1000 जाता के सोंवां पाइखा हमसे रलि आं काबा माने सिमन सखा हि सित्रा अरो को सित्रा नि ताम तंसा पारावन तस नादि मासे Mulai saka enatio bo koto nong na angano dara second gate do khanya da nai ara mana daisa ke borona ni mana mana bikram sa 21 ni hora tiring ada sina na gumin sa 20 tarik ni horo sidara mana bikram ko sa 21 ni hora tiring mana gumin sa 20 tarik ni horo sidara abun sama yang tawada amgo
Simon Baisaka tiring 21 tarik ni horo ongnai aike 22 tarik ongnai. Amo haino ongta to khaingjak tongo ta amo Simon bani haino ingko ta manai bikram bo amtwui sao manai gubin bahai amo bahai chini wngkha saimanli ang tongkha manai mono cha dara ang tiring thangnani permission manjak nogo babu joto paidi hindai tongo kwnarogo paidi hinui paya hinui tongo hingke boys rok bai nono man thana bana dara Simon logi bwkhwnai kolok tongo Simon ba hingke to bwkhwnai kolok sara to nong to nokhuiyo biyang digi saga de kisa Simon bai biyang digi ni rok monai mono saka thikse kwrwi dara tiring 2 din fu tiring 2 din bojago tiring 2 din khainei se monai mono sabo monai laisa saka mar wngano aro se NIT o dara chaka se kwrwi belai aro biyang di abo aro tangkhai rwnaisa abo monai laisa monai bikram sa jefuru phano 21 tarik ni hor ni 12 ta o baji sago matoni monai bikram monai mono saka nini boy no ang thusinai chalak chai naite mokhe naiyade hinba ako Simon baisa sumili bazar digi no bagani bar thana hamti ta Simon bappa baji are এখন thopsa thangla komo monai laisa saka tiring 20 20 tarik o se himla sa tiring monai bikram sa je jaga state level ongo aro 2 thi cholio aro hajina oko aro khe bajal digi ado state level da abo ang chat khaiano nong kok sadi do kokrui swmai manai no monai goni 20 ni horo 12 ta o se baji sogo shonibar ni horo kwlai nai ta tiring 20 ni horo 12 ta o se baji sogo abo bahai chini wngkha ang asuk sabse manliya monai gubi 20 ni horo 12 ta o se baji sogo shonibar ni horo tini bwswk tarik wngkha 17 tarik de wngkha 17 3 tambah budbar da monai mono sungke single 21 tarik no 21 tarik horon ta tiring ba tam sangis monai mono siro dara ang tiring ni kok chimthi naya di bachung bono ulo nai naifati hinkha hanki ses sheman bonai da hinba monai mono bono tuita angbo single no ayya monai bikram mo single no pho monai laisa kon single tongo ta bungdi no monai mono saka bai nung no single nung na kok no ta sala tongoi se bai laisa Simon baisaka tama abo saba asuk kobor borok tongkho haida sabsa abo tiring 20 tarik hinui tama borok kobor da bo jade 21 tarik o nongo Simon bai 21 tarik ni 12 ta ni simi no 2026 wngphainai bujika abo boi pok thangkha 2026 wngkha sini hasilai Simon bai 2021 2026 kaithak sini monai mono saka ang tuiya lachio tui tongni ta nungmo nukha haida monai laisa
मोनालाय सागा 20 तारिख फार्स होनमानि नोंखे बुजिया दा बि बुजिया दा tam dilet kera basa monai laisa tam asu kok saku tui ningga di totara khuk tui ran khana samni ani da phuk tui ran nya blani khorang se ser ser ung thango Kepikiran tuh. mana bisa mia le kisa set ungkha serap sajara moni sangam mona singa pelo anchol ungmam bagi uf panis kering ke situ sini jaga angka bo abagnya buibono nanai kirita India team lo kisa misat sengja ro kono no ketes thengja ya bola di team ma hasimi sikaba buibono sini na kirikam na leta manai pikro ating to kain jata anga manala sa sori dara bono saye amhang porimar gle manai la sai bono nasu phacha manai gubin chaka ao nailai dita je kaham Hanjaknai 20 tarik ni horo de 21 tarik ni 21 tarik no horo samni kok nang haike sai manano haino abo kok ting no manai manus belai no nin base ke 21 tarik oni chao ko tai ro 21 tarik ni Buina chalai sengai baita no rasa siak ba. manai kubin ke 20 tarik manalai sebo 20 tarik Jeng menai bele poti bos. manalai se 20 tarik au manai kubin Nindara anggo 20 tarik on mah hima tongta Nindara ko. manalai se 20 tarik ono naji Kasia sorna haidara lais thang bang tun lamchogo manai sorna no gyang ningke kisa sagare manai sorna simon bai oi baris babu kaham ke turi olo bura sabai war jagan wakhak jagano bura sakrib le simon bai sinaro nang swar jagan lama gana basui no kisa kok sarati nin basui kok sana rengge manai smai ko Mati saka sagade manai smai manai monu saka po mokhang bai serai jora buri tui rugnani ta hamjai di tangke manai manai lasi saka manai mono single lo kapal Sito debno oi bro nang ano oi bro nang ano sito sini ha sagare sini yang tong ra sito bro mung sakai sini nai te para sakai sini nai ta nokai sini nai ta mana sini moro kai sini nai ta angbo doki sagada ko sito bai biang ningka manala sa naji Grandi eri sao ang 20 tarik no 20 tarik hoye 21 tarik kono hingga saimia takle amti phonong mano buhro nang 21 tarik ngka pa simon bai saka sabo single rok tong aro laibo মানে বিক্রম সাহা যে জায়গা স্টেট লেভেল চলিব 20-21 সালনাই রমুই তিরিং পালাই জাংনাই স্টেট লেভেলাव antei nungna mana bikram saimia ang mamti rono saka da baris tambai saka sagade mana gubin sa audara 20-21 tarik ni 21 tarik phano ang situng manai kino pai kadara je pro phono tong situng mane bodino man kok sang mana gobe asam na yang thongta buje salai aran ta sanga ta heda mana gobe mana mona saka atiya dara mo ani Instagram vivo single hini dejak nugui text khai
bo ati khaise laineng thangka hanke hamjai han tongmani nongni hamjang morok no hain chikula nongnao siman baisa tini hore iman kaham rok nukhe kisa sagari nang ti tana nangnai siman baisa tiri erjak tei tam tana to doako ang khwnana no tir nino 200 ni phwranmani simon bai nung kisa no phwrangruta nungbo komma rok saimang bolai simon bai bo chita bai saka nungba no kaham khe sini blasa nongni para rogo thangui se phaijak sile kaham da tong nung tei tara ojoi song rok karak kaijak ha ninda ojoi song kaijak ekota chini para phaijak phano ang mung sagoi dako kisa para kisa sarigari ta mamo ojoi to kaijak ekho ako kisa sinimung rigari ni nang sinimai yang tongo da sinima do sinina ning sinimung se riyak o jaga o nadi ano naso sungtongmani simon baisa oi tamo hamkhe no tui chi bini logi puri kaham kaham nugo oh my god nungso tongri simon bai bini logi nok si mililayo manala saka kubui yakho hai dadara hai gini hamjangma rok abono manalaisa tabuk hamjangma chiko abo kisa misa sara hamjak mani no 25-28 bosor 20 bosor cheratai rok phano nung bwrwi rok bo chicken bai chakha nungkhe tam bai chakha sa ang da tok liver bai tok liver hingkhe tai mung naising manaiko bini saka o dara angkhe 20 tarik naima tongo da abono jesper pono wngtong tong wngtongo ta abono sungma naibemani ang bo asuksa maya khe bo manaiko bini simon bai saka iman kaham nukhe se sadi o tir nangkhe se tiring rok kaham khe tongthoknani patise do kokrui sabun ta monai manuchaka chini hamjakma to haino haifano mwtai rok se saimanai life ni bagui rwkha hinkhe ba mankha rwya hinkhe ba kwsarmaja rano kwmanai ta abono monai kok to tingno sita baisa nini number rok hori salaiono gini number rok nini call habliya khebo oro ba salia ta puisai manai sita wngka amtio nawi text khairkhe dako about o thangni do manani profile picture o thang profile o habui youtube o aro nai side gari do pachago kwlai gari hiyang dikhe number rok yang tongala sita bai do kisa nung kosto khe nai khairgari ta do simon baisa tam bari o nung chapri khudi tam bari o nung chapri khudi tamoni bagui bikram manai saka tini ni tir 530 taka ni rwjago je tiring nainai sari sudu puri amo bo chwla khə maya ree manai bikram simon bai single hinui sanai khana 05 tandi nangnai do kokrui manai laisani laimansa dara jesa proof phano wngtung sunai sogui khe no paio do abo to manai simon bai saka o khebo tir.
Guti samang no rang pai suka menderajat. Ta masa tir guti masa no. Rang khasu kata simon ba. Tok mokol kaisa saka. Tok mokol kaisa saka. Basi dam moisong. Nin basi songmayo. Manai. Semai nin basi. Songye tini. Manai manusaka. O buruni kok rok padre masa utara. Doh kok kere. Selarong no riang berisimi. Besekir na siapa mana pikro. Cita bai sakala so 6-8 na clear la akan. Live up kai pai salain ta. Pa mana ajit phali atini ging tham pai ke. Siman bai sa hura mora kaisa burike thainyai o bikram kaisa. Cere cetui. Nembon tei sini ba siman bai. Mana manusia tam ni dara no sapri rok tong ke akro program no da ati rok dara siman ati rok ya ano punya le bo mana mano nanya lata se kaham ke mana mano tam asuk selet se basu ni basi seler belai mana sima pai hin bai gede ni basi nyo mana aji chapa tabung no phayo dara nang muju khai puru no abun tapa ang muju khai pa jaro no tabung no mana aji thasing pur sane meni no ke bum mana abro yang pori pa ja khabla rama de balo khadara ko wan hor sa chong le ai kon tang ke tang tam phalia hin chong no no tini no yang di phai na meni no ke no yang di phalia i munai monu song yang di hakata mana aji bawa ke malai haka gang no yang di thang pur ke no yang di thang do ke phai pur no yang di kalanya han ne meni yang di tes kalalia munai bik ke monu song yang di sing si hung ke ba munai monu saka han kya ani mistake in khana sorry dara sima mana aji chaka ang ai glok sinai dara ang mudu khayong ka ang mudu khay mo zarang ka ekdam mana aji maisa kha mana nyang mana bikram saka ai kolok no dol nang ajit bai mong khui pa jara bedang mana bikram bana mana la si beng tham ka kya siman besa oi baris babu nini camera da tongkho takla new year guri nani kisa nango camera ro pebak phali pebi kila siman bai ayo jit saka mai chawi tongo hanke badara hanke mai chabai ke kisa kok salai tong khata mana jit nang beri nazak da beri ni na phajak da mana lasi saka thangya dara agat thangak sanan tong mana lasi no borong komi thang baba piang suka na mana lasi mana saka bikram bai koi bosorok tiki na sido mana sa na harjai getara usukang game thong bro bari khorong kanao ka ba bari na hajar ni mana chata pedha nang tini biango phaya simnadi ithango simnati ke wahana ang dei khwai raton puti ke muko tam boga bilti ke bel sorati ke wan yang tam nai jamiling ti sky hill ti ke munai mono joi malai heketa mana je pasi song mangsi am
더 거꾸로 안 가봐 뭐자 시만 바이샤가 where are you from Paris babu I don't know English siman bai mana mana saka da ojit da dara sama game thangna mana ojit no mana sa hoi dara sini yang ti haike sakamu yang ti kipil male ata kampai aku ngaba yang ti pakai kampai tang kata malai haike blai ko mana yambai mana manus bai takut kakek ang ba dewa si tabu takut ba de thangpai kian jom thangpai kian hin jong nang na manus bai mana bikram saka ojit bai nung burang kha angke bo hemi rok maya angano nung bura si taita ang situng tabu je tongmani haike mang tai ta thoi situng ojit bai pa sika bai kari sika bik nung mana bikram siman bai sa ta nung tau phano game thungo haida time pass tai ko ni game khe kari kita siman bai ni taku saka mai mui song tongo taku nang da songoi taku aro manaji saka awdara kuno ingya alka dine ko mala sinita manai monus ke pa angka lasi thanga manai monus sa lamo aso sa kalja mana nung kok mai en chamani abno su punuguri ro an dol iom si ni nya wani thaka hit mu yang ka sini da ni nya bong suza kok mai aso tungu tam po nó sẽ ba cái nhà sinh tộc ni ang at cái số này thang cả na ji sa dara ji tini tai sa thang lai en do hunka ba bikram bai thayani umur si man si nei plasa hingke at ning to ta mona je ang game rok bai kerikha ni na ji ser re tao saka tini kicha borok bang utakuk ba dewo biang di kyo mathang wasa taku hingke tini ke birthday ke tam nung mang thang chapo মানে জাতি দে সিমান পয়সা অনেক চালজাক nina di sila de engke biang salda mana ji chaka aw thangnai manus bai takuk saka ang bo sungo ani dol rok bo songo sengmilui songo ta takuk mane samni birthday abo takuk mana lesa dara sini ro borok kwbangma tini live naimang lakha mai katal salaimani biji dara kana live join rwkhain do kokrui ako manui laisa hor kaham do akam manui saka aw thayani umono mansitung manai ojit bai manai masa dara bo ano dara kwlaio bo kisa bini nanan nogo kwrui hinkhe beraio bo kok mali eta namanai manus bo siman bai saka tok bukur khungna hinmani da khnaka takle disi buto ano but rwna nangano baris babu aiya mar naita but tai tamkhaini je takuk saka aro no takuk nondonogoro mane tamo jati de hino abono sabni khai sian bai sa ani aje kwrikya sabna riri kasa muna je sa bikram bai nini bai khono nangsitong takuk saka darani bisajit bwsajakni takuk takuk saka bolero gari takuk
Mana masa ini maya dara. Oh, nin siya keras nabo. Sarai pasi nin da maya kan mana mana seba. Hankia wajib bay neng buri koijan narok nano kisa sai kenar gadi sengno. Tiya na umur semanja hangka ba. Heda mana bikira. Mana mana chaka ang deba mar dara. Sutunya musung tutu siye live messenger dewi tongko. Seti hai kita hai. Takut saka zatia hanya sini untuk takut. Oh, to para nong na nong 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 ninta hedi ba. Para kasih matang aja. Muirok masong itu. Mana masa ini mana si kelayu. Seranya sini. Nin chao kora hing tong bo. Takut sao oje no ang hai chamara bazaro no khabuli tako. Oh, baron singke tako. Hai chamara saki. Mana jitsaka haha. Ate hingke ba Bikram bai. Thuru krok kese. Mana har sinai blasa. Lade ni bini babu puri nahar mahasi. Yang sinai. Ada jangan be. Mana takut saka ojit ni para heza mara tam para sa. Tam para pun mana ojit nana nuka hamla hai ko takut dah ko. Mana Bikram tam mana. Mana azai happy ka tam kai chong. Cho đó có tới trong trong đó có ta nhau anh cầm mai xe của ta mana rồi nhờ mai xe thủ đi mau lại santi cái kisah mana chỉ chắc hai bữa pro nục sa dar dania nang bữa pro phải ba body nó nục khana ta mana ở gì nó bỏ tâm nó giang này anh xin đừng nục kêu cả follow cara dar dania nage boro ningka badar dania takut saka ang heza mara bazaro tok panya thang pro jit saka dara sai kisa gan khenai thanda rokoi tongre mana ja mana takut saka ni para se boro mana jit heza mara tam para iko polom polo chora cham din chamda better spy kang pa basing Buka. Basik tomani siang sekil. ani para bol bolu cara para mana shaka kana ka haipano nini live o phaya kya aram na yedara ko kare mana je bele hambai ta maisa kam na ja na inka mana Bikram chaka sutui kok nai kya kana taisa narok bai mala ji nai good night dor lok do ta ko kare mana Bikram na hor ka hamdo takut saka bolon cara te chinu de takuna para dara nangke boro ningka saka di dara karen tham ko Kamu kasih ini. lubanga balo cara tok bahan santi dang hasaka mana joy tini tabuk tak jenin bekha hai ingka
Manai mansa bom musuk bu sajani Instagram tei tongmang chamang walaina logi sano musuk buma bufani sakni mai chawi se asuk bulaina hal hal kok sita sari amchi rogoi manai mano bulai kulap kre manai ojit saka hai pikram bai suti faifano kwrwng pidita takuk saka ang sini o takuk agi ang thangka ayang nungbo thangilai kwrwi hai se takuk bo berai na mano jecha robar baga rubanga polon charano hinjago manai jechaka aram nangka kitsa tabuk dara tambai kok panglai ba se kok panglai hayung lai mana ja raji chaka amono dara daniel no boro ni sunga dara santos santono tamo kaisa ojit manai monu saka hairi tamo asuk current disturb khaikasa dara dako kwrwi riwi tongdi live mwkhang no yapano isa current no mung tongo na asuk dini problem nge na tini tamo hayung tongo sito manai ka ang bai tongtu tei masa bai tongo kwlasa agi phano hayung na tangka manai je bo nungse doi ro mai na tapno heda takuk saka ani asol para hinkhe borok kothal chung tabuk tongma jaga hinkhe agartala nandanagar manai saka akon kuno wngya kok sai tongdi haikhe no live khaidi dara do manai achai kok kwrai tang nung bono agi se mena da manai ojai bini tongmung rok manai jesa kaka khlai dara chini lais tongkhlasa manai mono current rok line short wngkha na kunu jaga rogo tikia line atwui wngkha na manai mono miya rogo tisingya miya khe mutui tang paikhala takuk saka haidya manui ojit dara daniel josim haidara lamsao josim bai no josim munaikhe biyang ni kha kisa sagari je comment katal khainai bemang tamni comment khaisim khali tang biyang ni hini singye tesa hamanya manai thaimo sorna hinui bo haino biyang ni himankhe manai mono saka eba hinkhe current gang ni manui nosto wngkhana tongkha hinkhe no thangnai jatkane girip rok tei kiyang tongkha manai mono takuk saka ang agi cherai fru onek gori o takuk bor kathalo chachai wngkha takuk no manai jesa chini yang bo atui no phai o thango hingke kisa mistake wngwi tongkha na khaida manai ojai takuk jaka amoni bagui no ano siminai gila haideba takuk bo berai wngkha hingkhe takuk hingkhe amtwui o tamo hinai bor kathalo chachai o manai ojik tamoni maisa oni samani manai mono nosto wngkha na
takuk saka hejamara sobosing kamok sara murabari amo rok joto no sini o ang. Josim bai biyang tangpai kyuk. Mane saka ang bari choli ya tongmano bat ni life nayawi tongoi me dara. Dok kokre mane joi belai hambai amai kok sakai belai khaiba sa hayo mane joi. Tok bahan biyang ni ba mane joi ni kok sai abo kok bang mene takuk saka ang borokatalo no asayo takuk ani mane song ke Agartala Nandanagono asayo takuk. Amthai thi kalaimani borokatalo takuk tabo nini. Manajit saka sininai dara Daniel yang ni sin ke ba takung ni kisa photo punung dita no ba ang sini wan tan no. Mane saka ang karen rok no kiru agi serayo karen shot nangmani tabuk suk tabuk taisa agini karen boy belai duluget. Natanya mane ang mo nangkap deh karen sarai bro. Manajit saka original ang nuk kata waisa pro nuk kana boto aran singke takuk hai phana ang tabuk ke para rogo thangjak piya takuk kenano sinai tonglak laha takuk manajit saka nuk kana dara ang le nugya kenano nuk phana sini kala boto nukjai ke takuk photo kaise rigere takuk photo kaisa rete takuk ngani na tamsa mana joi biyang kisa sakare nang hamjai kok wama mene tago saka nang tir falnani kisi no ke side sini manajit saka oi dara miya musung masa klai thui riwi saka tiket tam saka oi dara miya musung masa klai thui riwi saka tiket miya musuk thui arja manajit mane sa tak bai dara no duibar se nuku phasfru malanya musungka hai phano nang lai thangka hinkhe ba hai phano malai khabla musungmani afuru hingke ang no nukya hingke nang bai sini rwksa mane safaro manajit saka yang gana no dara daira site bastali koi bosor daka kahamjakmani manajak aro bui tongo takuk tabo ani putoriya takuk tamna tongsa takuk ang norok ni aro berai fai no jora mangkhe takuk da kokrui takuk baiti jora mangkha. Manajit saka sini dara Daniel ang bini no tirpalke tuparia rok wngkha tabuk khe falliya hai phano phiya ani dara khe bobai no falui tongo tabuk mane dara agi ni simi nin short film nai tongya da bagui sini khe tana manai mano.
baksa nangai rok to pati sini ang ta mana janil saka ola sana se video call khaine kita saka khaine na khaine na tako mana saka 4 years ba asu 4 year hamjai de mana je hai ngwai na ro wana ka Sananin ba su 1 year scale la sa tako sa mana ang sini udara ala video ni bai omno sini me aiko o ko mana share kari da ha ko mana tini o goja baja parang robo malay ta ha bo ti sini asai mi ha nogui ha ta bono mana jit saka dara goja ni si tuyo basai sang ni nogo bengui tui phaimani hara borao kelai tui pohonke ba bahanai lai chalai kata nengke saba mana jirate ang sable manoranjan hai manoranjan lanchugo nono takuk sa olai sa amsuk buring nai to gya aman bagai bini asal photo rara ke takuk abu to semi takuk ang basa nachok bule bota nachok engka nanan duita roma hima tong hobla ayo na asu kam ko na le ata takuk buri sitara kari bile takuk joton nachok ma manai mono saka dara sumanto agi mandayo accident kana tudang kha sido manai mono saimale tang basa manai sa 1 second phano nange dara tabo mi dino tin ulta khayo dara bhayo tabu dara mane je atanya tabo tini bobai tini nang mai tang phano bot khana ko buibai thang boy ama si tabu hal chal ase haing thangla takuk saka eba ke online sa sala ngai takuk pura guarantee Saimania takuk abo tang bo asuk bo ba cholachol ba kring ke ba to bisini laya cholada abo tang bo asuk saimia ta manai mono saka dara ani mo kok no ang kibuno se saya lol bazani buri masa bai 1 year angkha kari khabla sangbo 1 year ngi se mana ajit saka sau dara jesuk pano sai tong mano ang sakrak da hanjak sido ati ya hu musu ban sa matam sakrang tong sa ang thuruk sa raksa ma ke sakrak ya musu ban sa ma rok kam chakte hapan bukhar ko sai mi mana yang manam sa ma hin takuk saka ang mandani buri rok no kaham ke no sinu takuk namuto berada sini banyak mana takuk Mane mono saka dara nang sai manglak da bai laisa face hangke tiring ni dina no sai mana no kubui da face abo to kok thing no tiring boto naikla gunam le apur to nanya ni sa tak te nanya sai mi ta takuk saka ang niji si agi mandayo fil khajak takuk bom di fil takuk abo biasa kena gari mana mono sa tanggui buri ating bai kya sida masa bai tongya moni bagui no buri utera bai
available phunudi ingese tongnai mone mone saka dara okra borok ba knowledge sayata ham kisa misa choli phano ta choli di tabo choli kun lap kari siabo uda si mone saka laisa bai hangke kokse sana mosong liye buah bati sai ino kok sau buti amo jar jar kok samani ta mone jida bo kok sama sama hai gama mona jasiaka haipano saliya tabini kubui hamjama borok no yakarui tingno bini ulo rang puisa tongnai bat kubui hamjama borok manglak ang comment khai kwbangkha dara thangchina hingke manai duku kok rok asukta sari manai o jai aboto kok thingno mana jai belai nangmani kok no haifano hamjama o tabuk ni borok rok torjak do manai manai o jai abo kaisa kok nadi takuk saka angle musuk bahan taku tangma tong taku chani ta ang khai khe chau tabo khe chajakliya mone mone cha mandui o onek borok bango riya comment khani takuk saka mandani bwri rok omsuk chaya takuk jeta kubui kokta nabole saimanya takuk angbo asuk mane angbo asuk bwri rok bai tongthai abla ang dolok bwri rok ma kwrui hingke ang bwri rok asuk kok rok sajagya da norok se kisa berainai ba saimanai ba ang asuk saimanya takuk manai mano saka mora rok rang loop wngbai ma laila borok no rang bai mangsi thapra no muchungo pasol loot bai mang jota borok to borok ya manai mano mane jota bwrui no chungbai aida manaji saka rang si kok sai tabung di no rang boyap song amko kok no manaji rang tongkhai bebak tongo manaji tabo haida manaji saka haifano sali hamtui wngma rok bwrui rok bo chwla rok bo amo saya jinis waisale waisa komornai amo thing no manajai takuk saka ang khuwai mandai hinkhe yangni bwri rok no kiru takuk adidi ba takuk baksa kam khoto kam tongo takuk abo masan dar tei solai thangmani takuk nong to agartala tongnai bo saimana takuk halchal bahai agartala tongkha henda takuk mone jitsaka bura ananta sikli bwri gata mota tui tongo rang tongkhe tui kwtui bai fano thik tabuk bwrui rok joto borok ya amato thing no 100% no 80% le tongan heda 70-80% takuk saka amtui no takuk cherai cherai mang tabo haifano saling beli okra rok asukta chungpili ya tabo
99% asudangnobo manayoji wngui mano manayoji tabo onek juiseng tongmaiga joto borok ya abo 99% wngui mano just kiribai tabo chongto kaijak borjak tei tamo sanani eda sure odangnobo asuk manayoji takuk saka cherai phasingni simi aro no achaio amorok hinkhe kunu wngya o je porina hwnwi nokbar tongnai phainai rok si tongna chana rwngya wngbo agartala bo atungya takuk abo sai kheno cherai mangsimanli mwnai jikjaka jesung bwkha kaham hai borok bo se bisi je butra borok bo tebo laio atungma manajit abang belai tabung bwrwi rok tambwrwi tamchwla bebang ek eda manajit eda takuk amo salai kunu lab kwrwi obo bongni life no wahai wngtang gata chini aro bo bwrwi kaham tongo takuk agartala da bwrwi kaham tong wngtang hinui tongmung sahamya jotono ako takuk tabukni dino current de modera current phano yang koton khe rwjak bwla mo 99% hai 99 kai komsiko 99 100 kata tu amo 100 kai tonglasaka manaji takuk sa sini business khainai rok jani munda thwngnai rok bo bwrwi loop tongo si takuk jeto kubui kok aboto tino takuk nungtaro kaya mano agartala o 25 bosorok rok leng hana takuk tei kaikha nacha mwnai jikjaka ta hamjak baji dollok hamjakya to tongmani lak mwnai jai jotoni no life to change ma khainai mwnai chwla wngui bai da bwrwi wngui bata mwnai jikjaka kaisa khe 100 no kanai asa kanabo takuk sa tabukni dino jotono eke chwlabo ek chwlha bo amtwi bwrwi bo amtwi no tabukni dino jotono ek chwla bo amtwi bwrwi bo amtwi aboto thingno takuk jani munda thwngnai himya dara Daniel mwthangbai ponto tongo ang wano suka pura
Kamu tam sana tabung tin apa hingtang ka ka cerai cara no kajak ben mana saka ek yung bai sidi selarok batau joto suja kok sawang aku sa selabarang ganang hengke punya big bai tongo taku Dang tong tongnya nataku ada jangan apa mutung nai rok no bisi beriluk mana aja cemo mutung nai rok no bisi beriluk mana aja mana manusia kadar ini buat sini live join kai napo kajing cerita yang tingkok saya temen nara iri ada mo nai manos Audar Daniel hanyong na mga rang tong pano borok ni bukha paime ya beri jadi kam angke abu to cooking no mana jai welcome naman ko no ai pano rang tong hai bele besi mana jai rang tong ha je paima no je kuno amza ma paime ya pano ta bukta ni সাধারণ কমুন দিকে গাড়ি থান দামনি তুই ক্যামেরা তুই নেই tong asa thani nang propose khai pano ma gosini basa takuk saka agi naroni yang ni ram songkor koli beri paimang olo laso pokireng ha ka hai de mana si cover kaham keri kya tabu ayu bai rang phonu ke sarvakha phonu se gelau pa mana son video link hor kadara ajin puro ko ria kaisa phayuta amuda hne mana jaga hai pana dara ang tabung nono dairokok sasiwana tabuk sudu dukha arnai resinai nang da resinai mana ajai harodi beri rangna mana manusia ria ya dara abo tahu ria nih desa kasih bokaba dipo debro oi dara angni ni buat jeksi buat jek da dipun big da oi dara angni buat jeksi oi dara angni buat jeksi oh tam dipo huni cukup jabla ha menai monus nih birok
Yadiba mana jitsaka atino atini podara Daniel Ojara omo laisuka o ramsongkha tamuna jitsini o Tipasa Patel tiring rok naida boss naina hinui tongmani boss nungkhe naida sagari boss takuk saka manayoji Ramsongkhor kolino de sini jani mula thwngnai manai monosa dara o dipu nini buaijuk sindara himo bini punya bini mamani account si koro nangkhan tam hinui se wanai janga bono mono jesa chwla rok riya sudu bwrwi rokno rokbai wngbaila bwrwi rokno haikhe waisa baino thik ma wngkhan thik wngya borok sanui saltam wngjano tedo tarpore ke hamui thango mana borok pono wngjai kha nung bai 10 bossor pono tongo amo nono hmani ye manajo borok chesma pono wngjai kha mano jitsaka dara ang comment miss khaikhe dara nung comment miss khaikhe kaisa dot porikari amo iko hinui swkangni iko thanada hinui rang bese phunui rwkhe no se munui rwo akhini si wngui thangkha amo to sana kokrwi khe manaji manai tisaka dara ang monos ni bihik si saimaka mwnai biyang ni wngkha mwnai khe boyong rok khe biyang ni khe sagari rwya mwnai mono saka bini phone kwrwi khupla dara hinkhe bini kaka da bono asai horo phone rwui tongkha mwnai mono jitsaka ang to twilu thwngjagye sile sini hai pono khwnao ta mana amtwui no khwnao boss saka biyango nana naisa tiring boss ang bo nana hinui tongo saimaya khe boss abole nungsi biyang nani sagari manai mono saka chwng dara ni live paiya join khaidi do nog bo yang tini kok side o manlai mano saka bini chwng biyang thangkha live paiya sakta thangli po manai saka ani phone kwrwi dara nini phone kwrwi nono 9 ta jora phone rwui tongo manai chaluk saka namle manai mono saka bini mama si bo phone ma naiya aswk hinkhe tabuk mankha ta tongo bwlai ani chwng kwmaiya takuk saka Ramsongkhor bwrwi bo je loop tongo marje okoli hata jiba tako takuk pa motamuti sini wngkhe haingele tongo tamoni naisakha saka dakhai mwnai.
Tahu saka sinio ang aku aing ni alien singke nangyangni bor katal pono para ke tuma taku ekdom bor katal baja bagya nada ta kemadi mana saka dos kaham ke tongmadi kaham ke tongmadi po mana manos tahuk saka ang bini charon mela rogo ang abi charon mela rogo thangke nugo taku Nojit saka haha kuli tutita haha kuli tutita dara Daniel kenamani kotoma no ba jekai suka poble bunyi kok no sagatu kuli tutita dara takut saka ekdom badar bai gana si Manai saka tongui no tongo dara angni nubuajuk no sungnaji tamno manai mano tongui no tongo dara angni nubuajuk no sungnaji manai saka bo jikhalo dara Daniel bo jikhalo po tako manai saka ang wngkha ta ang laipi waisa bano order khe nadi nini aro dairok delivery wngnai dos bono samanta buchika manai o jaisa manita takuk saka tabuk kwrwi khe po pokir wngbai kha bo manai saka nari dara kuli tutui se asuk joto no mano hinkhe ba uansuk ta baksa bwrwi rok bahai Ma school bai khiji jakhanani amo to buchika de manai saka sabajani kaham khe tongdi hini sao hinkhe ba nini tongo nini buhaijik no sungdi hini sao sai mankha manai ajit manai mono muko manai o jai sungmani ta mono ajit saka kwrwi khe hinui no gana pokir khaitang haida tabuk khe poki hinta chwngno poki khaitanga manai takuk saka jesa no phano bihik bwsa tongtwtwi ba bwrwi phano bwsai bwsa tongtwtwi tongnai rok borokni nukhung sara jibon ni bagwi tongmaya amtwui bohrok ko amtwui nungo tako manai saka atom hai tamo bachoi sai kwlangsa abo iko tamjini ungo manai ajit saka salia tei baksa chwla rok salia tei baksa chwla rok khaiba borok kaham tongba na chwla rok pai no bwrwi rok bo tongo bara no sana kwrwi khe kokani tei abo to kokting no manai ajit takuk saka rang buisa jesik phano tongdi jodi bui bai chikla tongkha o nukhugo tei khakchangma maya ongo atui tako manai moni saka dara nini buhaijik ni MB paithakha
Mana jaka panino basibo tiket tong ditara nonole kilkai tong ni basai tunas palang tokle manaja datin tubo lengjagu takuk saka angle kichapano hamjaiya amtoi tomrongno takuk amto jar takuk ke takuk maisima se konoble mana jaka akon buni nai baijak bararok MB bwswk tongba abono hingke mwnai bo abo bai ke phone manui tongsa tabo horo manui mono takuk saka ang chikla tongnai rokno marke jolu takuk chwlade bwrui no do chwlano takuk manaisa oi o topic rok salailia tamhin da kokrui salailia ko manaisa kosto no bwrui rok bo nokni chamrok khlainai baidi kosto tongo bwrui bo manai abo to kokting no ekdom kosto se bwrui bwsano jotono kosto ta kosto manai saka bag se wngthang rio takuk saka ang khe ajit no Orbanga ni Pradip si hinui tongo solai takuk bo manui mangsa dara diparo kisa text khaikya hinkhe phone najakhapo hinkhe tak horoke khaikha daisa tongkhe no masa manaiklaka boni siko hinkhe nini khe phone nini phone kaisa ri ta nini phone tinta tongma masa dara bo ano time pass tongkhe bini bepar phano wngya bwswk salak sai tong manai salsale chwla hinkhe manjaknai haitong phone kok sainai kwrwi bo phone kok saimani hani wngkok line nungbo haida nungbo manai oi Pradip yak kwpal dara ang bokhe boli tongkha bwsak khoroktamni buphang angre tongkha toni thria solaimai hengjakha na tamoni je takuk saka ani photo naina diba takuk chini na muchung manai mansaka ani kaisa battery down kaisa babuni nosto wngui babo no ririkha ta battery down swlai rini manai mansaka kwpal kok aboni sao takuk saka o sai mankha kwpal manai saka oi kubui no tamo hai wngbaikha hinui nadi dos ani haida wngno manai mono saka bwrui no chalok hinkhe hinui samasi manjaknai hinui kwpal bwrui no chalak hinkhe hinui samani manai saka Aodara Daniel solo haidi ang bo bai kisa solaikha ta ang waisa furu Pradip ni bo kobor kha ta manai ang waisa furu Pradip ni bo kobor khwnakha ta manai o ting no nwng khwnama dara haino na manai.
Takut begini sih. Mana jadi dara bano salak sawi tongkan ke salsale salak sama ni manjak nai salak sama manjak nai beladara. Aku tuh tinggal salak sai manjak. Salak sai manjak pun ninja bekar banyak beli. Tak bono soy punta menajit sa kadara bunyi kok roktas hasiti heda salah lihat. Menajit saka hai pana kaisa kok sauna daerah kok kem pana bilip ta kaidi personal rok no kaidi perzen rok no kaidi. Am tuh mana sih mana aja. Perzen saraba perut ingat sama. Nisi namba bono. Non bisa semakannya dah heda. Takut sa mi hana mana sih mana mangsa baka bayar darah. Kok kere ang bo. Bisas kere mani bagi asuk baka habia. Apa entah habia mai. Nai gubin good night darah hor kam. Mana gubin apa ku hor kam tuh sinanya. Mana aja darah. Mana saka are bai buka habui tanggo. Buka mana gitu ya bu. Apa nanya buat ini ya son. Dua jenis kok saku ke mana aja. Tuh ya aku darah. Foto dah kan mana nyana. Mana gubin. Takut saka ani siniza gila sih. Rupangaraga apite nirma utsongrongna 너 다코 포토를 수 있다 아니니 아니 무슨 감래 이 화자들아 언론하기 따라 맛이 베개 개만하고 그냥 다후사가 하이파노 항 pararogo thangjaike tako thanghaji tewa hiusu agin dolong rok malai haji ta jeng aro oneh balu kataku auto sai mano te chele jaba kya ke ton chinai kana manla ba chinai ta tata orka hamzo tono manai gubin takuk manai manus mana ajit mana ajoy orka hamzo tono no kana manlena dara nungle thona mo sungsaku na kem thengna hunke tamni mukti phaima heng tongkha mana saka tangai horo simi live khaidara waisa sik time manke salro khaidi time manke khaina mana jaya hor chaloke kam khayon ka mana jaya time mai anguta bagi to jebur kam khaya pur khayana ao nonogo dara takuk saka okay tata bye bye good night takuk khana malayan do takuk tai manai manas mana joy mana gopin manai ajit manai gopin manai manos takuk manai ajoy tata do hanke tini tengni dara tam mukti phameng to ra mana kisa thulai bai sidi hanke tata see you good night